Ponownie witamy z lotniska na Sadkowie, lotniska wojskowego. Trwają międzynarodowe pokazy Airshow 2018. Moim Państwa gościem jest człowiek, koordynator, który wszystkiego musi dopilnować. I takie ma zadanie generał brygady Krzysztof Żabicki, koordynator międzynarodowych pokazów lotniczych Airshow 2018. Dzień dobry. Dzień dobry panie rektorze, dzień dobry państwu. Mokniemy, ale miłośnikom lotnictwa ten deszcz jest niestraszny, panie generale. Mokniemy, tak, ale to natura jest taka, że naprawdę zmoczy nas i pewnie za chwilę wyjdzie słońce i wysuszy. Przygotowani byliśmy, ponieważ nie jest to niespodzianka. Wszyscy widzowie, którzy wybierali się na dzisiejsze pokazy, spodziewali się, że atmosfera będzie wspaniała, natomiast pogoda niekoniecznie. Dlatego budując nawet ten program, my wiemy o tym, że różnie to może być z pogodą. Staraliśmy tak się go rozmaicić, że w przypadku, tak jak w tej chwili, mamy krótką przerwę w pokazach, bo za które za chwilę wznowimy, to mamy jeszcze wystawę sprzętu statycznego i lotniczego i wojsk lądowych. Będzie można w tej chwili to obejrzeć, ale tak patrzę po widzach, którzy stoją cierpliwie z parasolami, czekają aż się samoloty niosą w powietrze. Ja myślę, że jeszcze parę minut i będziemy latać w powietrzu. Wypadałoby radomskiej publiczności, gościom z całej Polski podziękować za to, że są z nami, że nie uciekają, że są cierpliwi i cierpliwie czekają na to, co się dalej będzie działo w programie, prawda? Fantastyczna publiczność. Tak, panie redaktorze, to już 16. edycja i trzeba powiedzieć, że naprawdę publiczność jest wspaniała. Drodzy Państwo, dziękuję bardzo, jesteście zawsze wspaniale przybywacie na pokazach. Mówimy, że są to największe pokazy w Europie i rzeczywiście frekwencja jest tak zawsze duża i piloci, którzy przylatują z poszczególnych krajów, są zafascynowani, że dla takiej publiczności warto przylecieć, warto się pokazać i tutaj naprawdę głębokie ukłony dla wszystkich Państwa, którzy w tych trudnych warunkach atmosferycznych czekacie wspólnie z nami, aż na niebie radomskim pokażą się następne samoloty. Bądźmy wytrwali, a naprawdę będzie to nagrodzone. Wielkie ukłony dla wojska, dla polskiego wojska, dla polskich lotników za to, że te pokazy są w Radomiu, że zostały zorganizowane z takim rozmachem. 22 państwa. 11 zespołów czy 12 zespołów akrobacyjnych, panie generale? 11 zespołów akrobacyjnych, 22 państwa. Drodzy Państwo, panie redaktorze, takie pokazy planuje się z rocznym wyprzedzeniem, prawda? Gdybyśmy wiedzieli, że będzie taka pogoda, byśmy zaplanowali, albo tydzień wcześniej, tydzień później, dlatego no niestety, no tak to bywa. Natura chce nas też wypróbować, na ile my, publiczność i wojsko, jesteśmy wytrzymali, ale my się nie damy, naprawdę nie damy się i jeżeli natura myśli, że nas stąd wygoni z lotniska, to nas nie wygoni, będziemy do końca tutaj trwali, oglądali i naprawdę zwyciężymy, natura nas nie ukaże, front się przesunie i jeszcze naprawdę dzisiaj będzie pogoda lotna, że będziemy mogli się w powietrze unieść i pokazać co najlepszego. Czekamy wszyscy zwłaszcza na zespoły włoskie, hiszpańskie, prawda, na zespół szwajcarski, prawda, tutaj. I jeszcze Finowie są, Midnight Hawk. Na razie Jordańczycy wystąpili. Oni wszyscy w domku pilota czekają, żeby mu dostać zielone światło i móc wystartować. Przybywajcie, drodzy Państwo, na lotnisko na Sadkowie. Naprawdę, ten deszcz nie jest taki straszny, bo baliśmy się, panie generale, że to będzie potężna ulewa, ale gdzieś ten front Tekla, bo on się chyba tak nazywa, który przechodzi nad Polską, nie do końca jest taki zły. No, miało być gorzej, ale cieszmy się z tego, co jest, prawda? Tak, miał być naprawdę dosyć potężny front z dużymi wiatrami, huraganem. Na dzień dzisiejszy, tak patrząc nawet po mnie, delikatnie jestem zroszony i myślę, że większość Państwa też delikatnie zroszona. Nie ma wiatru, nie ma żadnych huraganów, więc ten deszcz taki jeszcze letni, można powiedzieć też jeszcze letni, koniec ostatni weekend lata, prawda? Naprawdę nic wielkiego, złego nam wszystkim nie zrobi, a wręcz przeciwnie, na zdrowie nawet wpłynie, bo temperatura jest bardzo dobra. Jest ciepło, jest po prostu ciepło, natomiast mówię, na pewno jak ktoś zmoknie, to wyschnie i będzie dobrze. Widzimy się, szanowni państwo, na lotnisku na Sadkowie. W sobotę i w niedzielę 26 sierpnia będzie się działo. Czekamy, aż ten front przejdzie. Tak jak mówił pan generał Krzysztof Żabicki, są powody do tego, żeby być optymistami i naprawdę samoloty pójdą w górę. Na razie czekamy, tak? Czekamy. Ale speakerzy robią wszystko, żeby publiczność zająć. To fantastycznie też wygląda, słychać. No i ta wystawa statyczna, nieprawdopodobna. Samoloty transportowe, bojowe. Panie redaktorze, chciałbym tylko powiedzieć, że w czołgach jest pełno ludzi w wozach bojowych. No właśnie, wozy bojowe. Tak, bo to przed deszczem się pochowali i ci, co weszli do czołgu, nie chcą wyjść, bo po prostu tam jest wspaniale, sucho, prawda? No i oglądają, jest więcej czasu na naprawdę zgłębienie tej techniki czołgowej, wozów bojowych, armatohaubic, prawda? Wojsk specjalnych, karabinów, bo to wszystko jest pod Dowódca przykryciem. generalny się chyba cieszy. Dowódca generalny się cieszy, bo to naszym dowódcą jest czołgista, więc on naprawdę jak tylko jest broń pancerna na pierwszym miejscu, to jest zachwycony. Dlatego wojska pancerne
zmechanizowane mają teraz swoje 5 minut, żeby się pokazać, a potem znów lotnictwo wyjdzie jako pierwszoplanowa dzisiejsza działalność. Jubileusz stulecia polskiego lotnictwa wojskowego na lotnisku na Sadkowie. Międzynarodowe pokazy lotnicze Airshow 2018 z kapryśną tak pogodą troszeczkę, no Tekla, jak to kobieta, tak? Tak, zmienna jest. Czekamy, aż się zmieni i będzie dobrze. Generał brygady Krzysztof Żabicki, koordynator międzynarodowych pokazów lotniczych Airshow 2018, był moim Państwa gościem. Dziękujemy bardzo, panie generale. Dziękuję bardzo. Wielkie podziękowania, wielkie ukłony proszę przekazać dla polskich lotników, dla polskiego wojska. Przekażę dla wszystkich lotników, prawda, polskiego wojska oraz dla tych dzielnych żołnierzy, którzy przygotowali te pokazy, bo drodzy Państwo, tych bezimiennych jest bardzo dużo, którzy pracowali tygodnie, miesiące po to, żebyśmy się mogli tutaj w dniu dzisiejszym bezpiecznie spotkać i te pokazy przygotować i oglądać. Dziękujemy bardzo.